Governu iha planu atu harii tan merkadu foun iha munisípiu haat, hanesan iha munisípiu Ainaro, Bobonaro, Covalima, inklui Manufahi iha tinan ne'e. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira ba jornalista sira hafoin hala'o vizita no halo observasaun iha merkadu Manleuana, sesta-feira, loron 14 fulan Fevereiru ne'e. No daudaun ne'e, governu halo no iha hela prosesu dezenvolvimentu merkadu foun tolu iha munisípiu Baucau, Ermera no Lautém. No tempu badak, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu sei anunsia ba públiku kona-ba kompañia ne'ebé hetan tender, nune'e bele hahú halo konkluzaun ba merkadu tolu ne'e. Iha saida, CNA. Ya, konkursu públiku mós la kleur tan ba ne'e be sei loke ona tanba ita husi parte CNA ne'e halo ona site visit kompletu hotu ona, informasaun sai mós, fó sai hotu ona ba be kompañia sira ne'ebé mak interesadu para ba konstrusaun ba merkadu foun iha munisípiu tolu ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin la kleur tan mós ita sei rona. Ha'u hanoin CNA mós sei anunsia kompañia ne'ebé mak manán para atu bele hahú daudaun ona konstrusaun ba merkadu Gleno, Baucau no mós Lautém. Sei hahú tinan ne'e ka tinan? Sin, tinan ida-ne'e duni. Tinan oin sei iha tan ba munisípiu? Sin, tinan oin ita, la'ós tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e duni mak ita hahú tau ona ba be munisípiu haat tan, Manufahi, Ainaro, Covalima ho Bobonaro. Ne'e mós ita hahú ho estudu viabilidade. I merkadu nia be modelu oinsá? Merkadu ne'e tuir tanba ita importante ne'e mak rai ne'e tenke estatutu klaru. Kuandu rai estatutu klaru ona, ita hakarak andar hira, hira, hira ka, ne'e tuir kondisaun wainhira ita finaliza estudu viabilidade ne'e. Ne'e ka? Aleinde tinan ne'e mós, iha ona planu atu harii merkadu iha munisípiu haat, mak hanesan iha munisípiu Ainaro, Bobonaro, Covalima, inklui Manufahi, maibé sei halo uluk estudu viabilidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.